General Grievous neden Star Wars 3 Revenge of the Sith'te öksürüyordu? Evet, şu ana kadar General Grievous'ı biz Klon Savaşları animasyon serisinde birçok defa gördük. Ama hiçbirinde Revenge of the Sith'te gördüğümüz öksürük rahatsızlığı yoktu. Peki General Grievous'ın bu öksürük rahatsızlığı nereden geliyor? Revenge of the Sith'in hemen başından önce General Grievous Coruscant'a bir saldırı düzenledi ve bu saldırıyla beraber Şansölye Palpatine'i kaçırmıştı. Şansölye Palpatine'i kaçırma esnası sırasında Mace Windu General Grievous'ı durdurmaya çalıştı. Bu durdurma eylemi sırasında Mace Windu gücü kullanarak General Grievous'ın göğsündeki bulunan zırh plakasını eğerek Grievous'ın zırhının içerisindeki ciğerlerine verdiği hasar sonucu General Grievous'ın 3. filmde gördüğümüz öksürük rahatsızlığının sebebi de bu şekilde oluşmuştur.